Já, Ingibjörgur, innilega til hamingju með að vera komin í landslið. Já, takk fyrir það. Hver voru svona þín fyrstu viðbrögð þegar þú fékkst þetta boð? Það var bara heiður að taka þátt í þessu. Þannig að hérna, ég fekk mér ekki að vita alltaf henni allir í morgun, þannig að það er nýmstuð síðan. Ok. Þannig að maður fór bara að sækja finna hvítu blússurnar og stígvelin og þannig að maður svona áttur sjálf og sér. Ok, geggja. Var þetta stefnan hjá þér að þið eru búin að standa ykkur mjög vel þið Sólveig? Nei, ég raun ekki sko. Þetta er bara bónusinn bara að æfa vel og ganga vel. Þetta var ekkit markmið þannig að laga sko. Nei. Hvernig er Sólveig að þú myndir lýsa henni aðeins fyrir þau? Nú bara fljótt og geggið. Það er gaman að hlaupa hratt og mikill karakter. Takk kærlega fyrir og innilega til hamingju. Takk fyrir það.